Dziewiąta edycja Narodowego Czytania Literatury 2020 pod honorowym patronatem pary prezydenckiej. Wybrane fragmenty dramatu Juliusza Słowackiego Balladyna czytają dla Państwa pracownicy Polskiego Radia Rzeszów. Akt pierwszy, scena druga, ciąg dalszy. Goplana Edyta Klug Wisz, Grabiec Przemysław Tejkowski. Na scenę wchodzi grabiec rumiany w ubiorze wieśniaka. Ach, cóż to za panna! Ma twarz, nogi, żołądek, lecz coś jakby szklanna. Co za dziwne stworzenie z mgły i galarety? Są ludzie, co smak czują do takiej kobiety. Ja widzę coś rybiego w tej dziwnej osobie. Jak się nazywasz, piękny młodzieńcze? Nic sobie. Miły, nic sobie. Jakżeś głupia, mościa pani, nic sobie, to się znaczy, że nic, nic nie przygani mojej piękności. To jest, żem piękny, a z się grabiec. Cóż cię za anioł obłąkał w tym lesie? Ruszy, co za ciekawość w tym wywiędłym schabku. Proszę cię panie grabiec wolno mówić grabku panie grabku. Któż jesteś? Aściki panny sługa a pytasz kto ja jestem to historia długa. W naszym kościółku stały ogromne organy mój tata grał na dudach pięknie, grywał pijany. ale kiedy na trzeźwo okropnie żem do tego był balwierzem i całą wieś golił. Golił i grał na dudach, bo golił w sobotę, na dudach grał w niedzielę. A miał taką cnotę, że nie pił kiedy golił, a pił kiedy grywał. I wszystko szło jak z płatka. Wtem kogut zaśpiwał i mój ojciec małżeństwem z żoną los zespolił. Panna młoda wąs miała. Ojciec wąs ogolił. I wszystko szło jak z płatka. Lecz tu nowe cuda: żona grała na dudach, a tatuś był duda. Grała więc po tatusiu i dopóty grała. Aż go na cmentarzysku wiejskim pogrzebała. Ja zaś pośmiertne dzieło pana organisty jestem, jak mówią ojca, wizerunek czysty, bo lubię stary miodek i kocham go żonne. I uciekam od matki. Słowa jego wonne przynosi wiatr wiosenny do mojego ucha. O, luby, ja cię kocham. Cóż to za dziewucha obsesowo zaczyna? Wprawdzie to nie dziwy, ile ktoś przez wieś idę to serce jak śliwy lecą pod moje nogi Wołają dziewczęto panie grabku, grabiątko Niech grabiec pamięta, że jutro grabim się No pomóż grabku grabić A to znaczy, że za mnie dałyby się zabić I to, że się na się nie dadzą pocałować czy mię kochasz, mój miły? O, trzeba skosztować, na przykład daj Stój, pocałowanie to ślub dla czystych dziewic. Na dziewiczym wianie za każdym pocałunkiem jeden Listek spada. Nieraz dziewica czysta i smutkami blada dlatego, że spadł jeden liść u serca kwiatu. Nie śmie kochać i daje pożegnanie światu. I do mogiły idzie nigdy nie kochana. Coś wać panna jak mniszka. Raz pocałowana będę twoja na wieki. I ty mój na wieki. Całuję. Ha, pocałunek bliski, a ten mój daleki. O mój luby. Dalipuk. Pfu, pocałowałem niby w pachnącą różę. róża jest ciałem, ciało jest niby różą. Niesmaczne. Mój drogi, więc teraz to wieczora Na leśne rozłogi musisz do mnie przychodzić Będziemy błądzili, kiedy księżyc przyświeca Kiedy słowik kwili nad falą szklistych jezior Pod wielkim modrzewiem Będziemy razem marzyć przy księżycu Nie wiem, co odpowiedzieć babie Tu scena się urywa, gdyż czasu nam ubywa Już za godzinę następna na falach będzie dostępna